Selâm aleyküm, qıymetli teleseyirciler! Siz Bu afta programmasını seyir etesiñiz. Bu afta devamında Ukraina parlamenti kene konstitutsion reforma etrafında söz yürsetti. İleride nasıl olacaq? Bu reforma nasıl çalışacaq? Bu aqta bizim levhamızda. Bunen beraber, Qırımtatar Milliy Meclisi Almaniyadaki körüşüvlerini yekünledi. Olarnıñ aqibetleri nasıl olacaq? Daa bir mesele, Ukraina prezidentiniñ Qırımdaki temsilciligi. Qırımtatar Milliy Keñeşiniñ çalışmaları bir yıl keçti. Neticeler nenen belgilene? Ve bu başqa kibi meseleler bugün bizim bu afta programmamızda. Sizlerge malüm olğanı kibi, Ukraina parlamenti bir afta devamında konstitutsion reforma etrafında söz yürsetti. Çezilüv meselesi 2004 senesindeki Konstitutsiyağa bağlı. Bazı bir siyasiy küçler ise yañı Konstitutsiyanı, bunen beraber reformanı ve yañı maddelerni kirsetmek içün bazı bir tekliflerni bildirdiler. Olar nasıl seslendi? Ve bu seslenüvler içerisinde siyasiy küçler, tarafdarlar, bitaraflar, işte olarnıñ munasebetleri de konstitutsion reformağa olğan bazı bir tekliflernen. Eñ esası, bu teklifler parlamentte em Partiya region, em muhalifet tarafından da seslendirildi. Olarnıñ munasebetleri, olarnıñ teklifleri nasıl oldı? Keliñiz, olarnıñ izaatlarını diñleyik. Ось proyekt Konstitutsiyi. Mına bu Anayasa leyhası. Eger de regioncılarda teklifler olsa, biz olarnı qabul ete bilemiz. Kelecek afta Yuqarı Şura yañı Anayasa leyhası boyunca rey bermeli. Olarda bu qanun leyhası yoq, tasavurları bile yoq. Bizde ise bar. Bizim leyhamız eñ uyğundır. Bizim muhalifet tarafdarlarımız akimiyet vaziyetini ve yañı Anayasa qabul etilüvinen bağlı meselelerni esas olaraq qayd etkenleri, bu demek acele bir adımdır. Bu yolnı keçmek içün ise mütehassıslar yapqan işlerine esaslana bilemiz. Lâkin er bir alda bu vaziyet sentâbr ayına qadar devam etecek. Bundan da tez yapıluvı qanun boyunca yasaq sayıla. Böyle tartışmalar neticesinde parlament kene bu aftanı yekünledi. Kelecek aftağa bazı bir meselelerni açıq qaldırdılar. Açıq qaldılar, çünki Ukraina prezidenti Viktor Yanukoviç al-azırda Rusiyede, Soçide buluna. Bu bulunuv ziyaret çerçivesinde bir sıra halqara teşkilâtlar, OBSE, Sovet Yevropı, Venetsian komissiyalarınıñ vekillerinen körüşerek, al-azırda Ukraina konstitutsion reformanı ötkermege ve olarnı da bu reformanı muzakerelerde iştirak etmege teklif etti, davet etti. Bunen beraber, kerek olsa, Ukrainada umumhalq muzakerelerini keçirilecegini de belgiledi. İşte, halqara teşkilâtlar da bu tekliflerni inceleyler, ögreneler ve ilerideki yayınlarımızda biz mıtlaq bunı sizlernen beraber haberdar eterik ve ögrenerik. Bugün Aqmescit şeerinde Yevromaydan Krım teşkilâtı mahsus numayış, forum ötkermek içün ariza bildirgen edi. İşte bu arizanı seslendirer eken çeşit türlü siyasiy küçler ve olarğa tarafdarlar bar, bitaraflar bar, qoşulğanlar ve qoşulmağanlar ve eñ esası itiraz köstergenler bugün olarğa qarşılıq kösterdiler. Tahminen yüzden yaqın, yüzge yaqın insan toplanır eken, olar Ofitserler evinde, yani sarayı yanında mahsus bu forum köstermege niyetlendiler. Lâkin bir sıra siyasiy küçler, Rus fırqasınıñ tarafdarları, Stop Maydan tarafdarları olarğa qarşı itiraz kösterip, olar ise bugün Qırım Yuqarı Radasınıñ yanında degil de, Qırım prezidentiniñ temsilciligi binası yanında toplandılar. O yerde olarnıñ körüşüvi mitingge çevirildi. İşte, tartışma olmadı, lâkin eñ esası, Yevromaydan tarafdarları öz istek niyetlerini seslendire bildirdiler. Mından bizim azırlağan kiçkene bir levhamız bar. Від Верховної Ради України провести слухання щодо провокативних дій та рішень Верховної Ради Автономної Республіки Крим та прийняття рішення щодо розпуску Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Від Генеральної прокуратури України надати правову оцінку рішенням та заявам Президії Верховної Ради щодо суспільно-політичної ситуації в Україні. Сейчас посмотрим, насколько это действительно тут является, является ли это провокационное мероприятие, не является. И в зависимости от того, как оно будет происходить, мы будем или препятствовать проведению каких-то мероприятий, или не препятствовать. Во-первых, угроза там для тех же там крымчан, какие-то там, ну вот с этим связаны моменты. Kiyev şeerindeki ötkerilgen Yevromaydannıñ numayışları, siz körgeniñiz kibi, devam ete. Qırımda da aynı bu. Teklifte bu yönelişteki areketler devam ete. İşte, çeşit türlü siyasiy küçlerniñ munasebetlerini sizler köresiz, taqip etesiz, ögrenesiz. Bazı bir yerde bu küçler suniyliknen, yani mahsus tarafdarlarını qızğıştırmaq içün çıqarıla ve meydanda seslendirile. Lâkin eñ esası, bizler bu provokatsion areketlerge çoq diqqatlı olmaq kerekmiz. Qıymetli teleseyirciler, sizlerge malüm olğanı kibi, bu keçken afta devamında çoq diqqatqa lâyıq olğan siyasiy tedbirler çerçivesinde Qırımtatar Milliy Meclisiniñ çalışmaları birinci yerde tura dep aytmağa isteyim. Ne içün? Çünki Qırımtatar Milliy Meclisiniñ yolbaşçısı Refat bey Çubarov ve Meclis muavininen beraber olar Almaniyada ziyaret yaptılar. Bu munasebetnen bu olıp keçken tedbirler, körüşüvler, onıñ neticeleri nenen belgilendi? Biz bu munasebetnen studiyamızğa mahsus Refat ağa Çubarovnı davet ettik. Hoş keldiñiz, Refat ağa. Hayırlı aqşamlar. Elbette, aytmağa isteyim ki, mına bu siziñ farqlı çalışmalar, elbette, bazı bir neticelernen belgilendi. Umumen, Almaniyağa ketüv ve Almaniyadaki olğan ziyaretiñiz nenen bağlı edi? Baqıñız, Ukrainanıñ bugün durumu ya Ukrainanıñ yarın kelecegi pek çoq Avropa Birliginden ve Avropa ülkelerinden bağlıdır. Avropa Birliginde eñ önemli devletlerin birisi Almaniya. Çoq güçlü, çoq qocaman bir devlettir. Ve bunı köz ögüne alıp ve ondan da önce Qırımdaki çeşit türlü Ayu oyunları köz ögüne alıp, bilesiñiz, bu soñki aftalarda olğanını, bizler Almaniyadaki ziyaretimizi Almaniya Dış iş bakanlığınen qırımtatar milletin bugün durumını, keleceğini, Qırımnıñ keleceği, Ukrainanıñ keleceği, işte bu sualleri bir olarnen beraber bir qonuşmağa düşündik ve bu ziyaretni onnen planlaştırdıq. Ve bu körüşüvlerimizni keçirdik biz. Siz bu körüşüvlerden memnün qaldıñızmı, Refat ağa? Elbette, öyle orada keskin bir qararlar alınmadı, amma memnünligimiz onnen bağlı ki, biz ondaki olğan çoq raatsızları da kendimiz de kördik. Aynı bizim raatsızlarımıznen bir kele. Deycegim, Bu yaqın zamanlarda, yaqın aftalarda Ukrainada nasıl deñişmeler ola bilir? Eger bile deñişmeler insanlar beklenmediği şekilde alıp barılsa, bile neler ola bilir da ve insanlar kendilerini nasıl alıp bara bilirler? Ondan soñra diger ülkeler bu Ukrainanıñ iç işlerine girerlermi, girmezler? Ve ebet, bizi raatsızlağan Qırım ve Qırım durumı, bunı qonuştığımız vaqıt biz de orada olğan raatsızlarnı kördik. Separatizm ya da başqa devletler Qırımnıñ böyle meraqlandıqları Ukrainadan parçalamaq içün böyle qorqunçlar onda da bar ve qorqunçlar dediğim vaqıt böyle raatsızlar ve bu raatsızlar kerekli adımları Birinciden Almaniya taraftan alıp bu adımlar alıp barıldığını olar bize kösterdiler ve inşallah yaqın zamanlarda Avropa Birligi Ukrainanen daa çoq sıq bile çalışqanını biz köre bilirik. Refat ağa, siz anda belkim tesadüfnen ya da bir mahsus añlaşılğan kibi böyle bir körüşüvlerniñ çerçivesinde Türkiyeniñ baş baqanı Tayyip Erdoğan ile körüşüv de oldı. İşte bu körüşüv aqqında da qısqadan aytsañız. Aynı o künlerde Almaniyada olğanımız vaqıt resmiy devlet ziyaretinen Almaniyada Türkiye eyyeti ve bu eyyetniñ başında başbaqan Erdoğan var edi. Ve elbette bizler bu ziyaretke azırlandığımız vaqıt bunı da köz ögüne alıp bazı körüşüvler planlaştırdıq. Çünki bilesiñiz, burada qolaylığı ne, böyle ükümet başı ya da cumhurbaşqanı bir yere gittiği vaqıt yanına bütün yaqınlarını ala da ve bu yaqınlar da episi vazifeli insanlar. Deycegim, bütün baqanlar, baqanlar orada edi. Biz bir kün içinde ayrı-ayrı körüşüvler keçirdik. Birinciden, başbaqan yardımcısı Emrullah İşler, ayrıca körüştik Dış iş baqanınen Ahmet Davutoğlunen. Ondan soñra, ah, bile bu körüşüvlerden soñ bizler kendisinen, başbaqannen bile devamlı bir körüşüv keçirdik. Yüzme-yüz. Ebet, ebet, yüz-yüzge ve orada men ve Aslan Amet, Aslan Qırımlı ve bütün baqanlar. Em başbaqannen körüştüğimiz vaqıt, em Almaniya dış işlerindeki rehberlerinen körüştüğimiz vaqıt, işte, sıranen bile cedveldeki olğan em aktuel problemalarımıznıñ etrafında qonuştıq. Amma eki bu ayrı yönelişlerni, Almaniya, Türkiyeniñ yönelişlerini birleştirgen bu halqara forum mevzusı. Ve kerçekten de biz endi açıqlamağa mecburuq, bu durumda eger Ukraina devlet olaraq çoq bile daa razılığını köstermese de, amma halqara forum mıtlaq oluşı kerek, çünki em Ukrainanıñ ögünde, em milletimizniñ ögünde endi bazı qorqunçlar peyda oldı ve bu qorqunçlarğa kerekli cevaplarnı bermege kerek. Siz qorqunçlar dediñiz, Refat ağa. Mına siz olmağanda, elbette, Qırım parlamenti er vaqtı özüniñ keşfiyat areketlerinen belli ola. İşte, tap Meşkov devrindeki böyle bir ğayelerni ögge sürip, şimdi, işte, onıñ etrafında em siziñ de izaatlarıñız oldı, Qırım parlamentini tarqatmaq kerek, em belli deputat Gennadiy Moskalniñ de bazı bir izaatları tarqatıldı. İşte, qırımtatarları Qırımda olmağan olsa, bizim Ukrainanıñ içerisinde Qırım yañı bir problema çıqaracaq bir ülke olacaq edi, degen manada. Bugün Qırım Yuqarı Şurasındaki nevbetteki siyasiy vaziyetni muzakere etken vaqıtta prezidium azaları Qırım keleceginen bağlı mahsus meseleni köterdiler. Bu Anayasası deñişmesinen bağlı oldı. Çıqışta bulunğan deputat Vladimir Klıçnikov, al-azırda Qırımda çeşit siyasiy küçler Ukrainadaki ve milletçilikke qarşı munasebetlerini açıqtan ifadeleyler. Olar, deputatnıñ aytqanına köre, Qırımdaki siyasiy müitke daa ziyade kerginlik ketire bile. Olar böyleliknen Qırım muhtariyetini yoq ete bileler. Bundan sebep, yaqın vaqıtta ötkerilecek sessiyada bu meseleni ayrıca muzakere etmege isteyler ve kün terkibine qoymağa belgileneler. Biz mahsus bu meselenen bağlı Anayasa iş gruppasını teşkil etmege isteymiz. İleride eali arasında Qırım statusınen bağlı sorav keçirecekmiz. Bunen beraber prezidentke muracaatta bulunıp, Rusiye qırımlılarnı qorçalanmasını rica etecekmiz. Deputatlardan daa biri Sergey Tsekov Rusiye Devlet Dumasınıñ Qırım ile bağlı kirişmesine çağıra. Biz Rusiyege muracaat etmege mecburmız, çünki Qırım bu, tarihiy rus cumhuriyetidir, tili, medeniyeti, halqı rus ğayesini qorçalay. Bizim aqqıy qorucımız tek Rusiye Federatsiyası ola bile. Bundan sebep biz Rusiyege muracaatta bulunıp, öz menfaatlarımıznı qorçalamağa çağıramız. Qırım baş naziri Anatoliy Mogilöv bundan evel prezidium toplaşuvında iştirak etmegenine baqmadan, bu toplaşuvdan soñ öz izaatlardan çette qalmadı. Aytqanına köre, Qırımğa provokatorlar kirişe bile. Çeşit areketlerini aldını almaq maqsadında mahsus beyanatta bulunmaq ve Qırımnıñ devletlerara davasından qorçalamağa mecbur olğanını bildirdi. Qırımda davanıñ çeşit siyasiy küçler qozğay bile. Olar Qırımğa kirip, ekstremist areketlerinen beraber memuriy binalarnı zapt ete bileler. Böyle areket neticesinde kerginlik ve dava muhtariyetniñ sıñırlarından keçe bile. İşte, siziñ izaatlarıñız bu meselege. Kerçekten de bile, tikaran dışta olduğıñ vaqıt buradaki bütün ayın-oyunlar daa çoq körümli ola. Bu rus milletinde bile bir atasözleri bar da, dağın içinde olsañ, ayrı bir direkleri körmeysiñ, amma tikaran çete çıqsañ, er bir direkni köresiñ. Qırımdan tikaran çetke uzaqlansañ, buradaki Qırımdaki em iyi çalışmalar, em bile çalımsız ya da mahsus yapılğan qarşılıq çalım bile çalışmalar çoq körüne. Ve elbette, Almaniyada olduğım vaqıt men de mecbur oldım bazı beyanatlar oradan dağıtmağa, Qırımtatar Milliy Meclis reisi olaraq. Çünki ve oradaki partnörlarımız edi, bunı qonuştığımız vaqıt, oları da bu çoq raatsızlata, çünki añlaşıldı ki, buradaki rehberler, Konstantinov ya digerleri olsun, olar kendi içlerinden düşünip bu fikirleri açıqlamadılar. Olar komand aldılar. Komand aldılar ve bu komandanıñ, Alla köstermesin, daa devamları ola bilir. Eger devamları olacaq olsa, olar endi bu söylediklerini bile yerine ketirmek içün bunda daa diger provokatsiyalar yapa bilirler. Maqsat, burada bu konfliktni ya da bu çartışmalarnı toplum ve akimiyet arasında degil de, çeşit türlü milletler arasında çartışmalarnı yapmağa isteyler. İşte buña çoq diqqat olmaya kerek. Men eminim, yaqın zamanlarda Ukrainada durum iyilikke deñişse, bu insanlar epsileri cevapnı berecekler. Çünki bu qanuna da qarşı, amma birinciden insanların bile muabbetlikte yaşamasına qarşı çıqtılar olar. Çünki mesele quru separatizmde degil. Mesele diger milletlerni köz ögüne almadıqlarını. Tsekiv dedi ki, bu rus avtonomiyası, digerleri daa bir şey dediler. Men bundan daa bir milletimiz ya da ayrı insanlarımız kendilerine bir ders aldıqlarını isteyim. Varıp ayrı bazıları, olarnen çapıp çalışqanları, işte bir kere de aqıllarını toplasınlar. Ne qadar bazıları kendilerini bile varıp da kendi menfaatlarına, kendi menfaatlarını çezmek içün olarğa yaqınlaşsalar, bilsinler ki, kerekli vaqtında olar kene de kendiklerine qaytmacaqlar ve sen qırımtatar olduğıñ sebebinden seni kene de çetke bıraqacaqlar. Bu bazı siyasetçilerimize ders de olsun. İşte, Refat ağa, men bizim laqırdımıznıñ soñuna ketirmege isteyim. Aytmaq isteyim ki, siziñ bu yapqan ziyaretiñiz boyunca bazı bir şeylerni biz de özümizniñ programmamıznıñ çerçivesinde muzakere etip olamaymız, vaqıt tarlığı sebebinden. Belkim, siz mahsus bir matbuat konferentsiyası ötkereceksiz. Belkim, bu qabul etilgen, muzakere etilgen meselelerni biraz daa açıqlaycaqsız. Ve bizim toplumımızğa, eñ esası bizim toplumımız, Bu siyasiy oyunlarğa, provokatsion olsun, mahsus fitnecilik olsun, olarğa qarışmaylar. Biz toplumnı saqlamaq ve qorçalamaq Ebet, kerekmiz. ebet. Ve fikriñiz çoq yahşı, biz bunı qullanırıq. Onı söylemege isteyim ki, bu ziyaretlerimizniñ maqsatlarından da birisi, oradaki bize bütün simpatik, ya bize yaqın olğan em siyasetçileri, em cemaat cemiyetleriniñ tarafdarlarını, cemaat cemiyetleriniñ temsilcilerini bizge böyle bir yardımğa bulunmasını da isteyik ve Elbet, çoq meseleleri biz şimdi qonuşmadıq, olarnıñ içinde 70 yıllıq da bar sürgünlikten ve söylemege isteyim ki, Avropa Birliginde bu sene bütün ülkelerde geçen senede kibi, amma daa çoq ziyade bizlerge biñlernen ve biñlernen bizim bile yaqın olğan insanlarımız qoşulacaqlar ve biz bularnı orada açıqladıq, büyükelçinen de körüştiğimiz vaqıt, Ukraina büyükelçisinen biz dedik ki, bularğa azır oluñız da, Ukrainaya qarşı degil, amma qırımtatar milletini qorçalamaq ve aqlarını tiklemek içün böyle tedbirlerni biz şimdi azırlamağa başladıq ve bular olacaq. Qıymetli teleseyirciler, bizim programmamız Refat ağa Çubarovnıñ, Qırımtatar Milliy Meclis reisinen olğan formatı yekünlene, lâkin yayınlarımız devam ete. Qıymetli teleseyirciler, sizlerge malüm olğanı kibi, 1999 senesi, o vaqıtleri Ukrainanıñ sabıq prezidenti Leonid Kuçma qırımtatar halqınıñ meselelerini çezilüv yollarınıñ çerçivesinde prezidentniñ yanında keneş teşkil etilgen edi. Mahsus fermannen. Keneşke 33 meclis azası kirgen edi. İşte ondan soñ bir çoq şeyler deñişti. Akimiyet deñişti, ükümet deñişti. Lâkin bu mesele, keneşnen bağlı mesele öz faaliyetini devam etti. Soñki faaliyet, elbette, yañı prezident kelgen soñ bir sıra deñişmeliklerge oğradı. Onıñ erkânında da büyük deñişmelikler olıp keçti. Yañı insanlar keldi. Çeşit türlü siyasiy küçlerini belgilegen ve tarafdarları olğan insanlar bu keneşke kirdiler. Keneş al-azırda nasıl vaziyette? Onıñ çalışmaları neden ibaret? Keneş bugün öz halqımızğa, milletimizge hızmet etemi? Hızmet etse, nasıl derecede ve nasıl seviyede? Biz bu meselelerni açıqlamaq içün keçenleri bu keneşni yañı formatta çezilüvini bir yıllığı oldı. Bir yıl keçti. Bir yıl devamında keneş ne yaptı? Ne işlerni becerdi? Matbuatta olğan bir sıra meseleler, izaatlar kibi çıqışlar, bu keneşniñ yolbaşçıları, azaları, vekilleri degeni kibi bir çoq şeyler işandırdılar. Bir yıl keçti. İşandıruvlarnıñ içerisinde ne bar? Olar bu vadelerniñ içinde nasıl seviyede qaldılar? İşandıruvlarmı, vadelerge vefamı? İşte, biz bu munasebetnen mahsus levha azırladıq. Lâkin levhanı köstermezden evel men bugün studiyamızğa kelgen musafirni sizlerge taqdim etmege isteyim. Bu, Qırımda belli siyasetçi, politolog Dmitriy Omelçuk. Dmitriy Omelçuk является человеком, который знает эту проблему изнутри, знает, что из себя представляет организация Совета представителей крымско-татарского народа при президенте, как политолог, как кандидат исторических наук, и который отслеживает все эти ситуации. Но, тем не менее, я перед началом нашего разговора хотел бы э, сказать, э, чтобы мы посмотрели этот сюжет. Qırımtatar temsilcileriniñ prezident yanındaki yañı keñeş azaları ta 2010 senesi tasdıqlanğan edi. Şu vaqıttan başlap onıñ sayısı aman-aman eki kerege eksildi. 33 Meclis azası yerine onıñ erkânına tek temsilciler olaraq sekiz kişi kirsetildi. Qalğan on bir yer olarğa muhalifette olğanlarğa ayırıldı. Neticede Meclis azaları keñeş toplaşuvlarını red ettiler. Yañı keñeşniñ azaları ilk kere tek 2013 senesiniñ başında toplaşa bildiler. O vaqıt keñeşniñ reisi olaraq Lentun Bezaziyev saylandı. Şimdi ise o, yapılğan işler boyunca tam malümat berip olamadı. Bir şey yapıldı, bir şeyler daa yapıp yetiştiralmadıq. Daa bir afta olsa, men öz analitikamı yaparım. Mende de öz analitikam bar. Bolее tröh let suşestvuet Üç yıldan ziyade bu keñeş böyle şekilde çalışa, lâkin iç bir türlü netice körünmey. Halqımız abadanlaştıruvnen bağlı iç bir şey duymay. Bundan da ğayrı, prezident bu keñeş erkânınen bir kere bile körüşmedi. Men bellesem, prezidentniñ fikirince, Meclis azaları olmasa, keñeşniñ semereli çalışması olmaz. Zaur Smirnovnıñ qayd etkenine köre, bu yıl devlet bücetinden qırımtatar halqınıñ yerleştirüv programmasına 50 million yerine 5 million ayırılğanı, Keneşniñ çalışma neticeleridir. Pât millionov v bücete Ukrainı. Ukraina devlet bücetinde 5 million belgilengen raqam içün, men bellesem, Keñeş azaları mesülietli ve qabaatlıdır. Çünki böyle çalışmalar neticesinde Keñeş azaları bütünley onıñ erkânından çıqmaq mecburlar, ya da Keñeş 2010 senesine qadar olğan erkânına keçmeli. Temsilciliginiñ semereligini siyasetşınas ilimleri doktor Aleksandr Stariç de körmey. Onıñ qaydlarına köre, prezident Mecliske qarşı olaraq idare qurmağa tırıştı. Bu areket ise saylav vaqtında qırımtatarlarnıñ reylerini parçalamaqnen bağlı edi, lâkin maqsadına irişmedi, dey. Keñeş mahsus Meclisniñ faalsizligine qarşı ve onıñ areketini, tesirini eksiltmek içün yapıldı. Meclisniñ ğayelerini akimiyet adından seslendirmege istediler. Lâkin qırımtatar halqı böyle vaziyetni tez añladı ve, neticede, prezident Keñeşke olğan merağından suvudı. Qırımtatarlarda da Keñeş iç bir türlü meraq doğurmay. Dmitriy efendi, раз вы сидите у нас в гостях, у меня в программе, если вы не возражаете, я вас так буду называть. Ну вот ваши как бы комментарии к тому, что сегодня сказали наши коллеги. Вы знаете, с тех пор, когда существует э, Совет представителей при президенте, он прошел много этапов. И сегодня как раз не самый лучший. Угу. Я бы сказал, что начиная с 2013 года, вот с нынешнего состава, его просто не видно. Э, единственное, когда смотришь новости, события, которые происходят в Крыму, там много чем происходит. А вот э, а что делает Совет, в общем-то, в новостях не отражается. Ну, Возможно, там есть какая-то очень секретная деятельность, но его нет и результатов. И когда говорят о том, что его надо переформатировать, то прежде всего надо разобраться, почему он не работает. Угу. Может быть, изначально он был создан, э, вот как бы составлен так, что он не смог бы работать. Почему? Потому что в процессе работы, как бы я помню, были моменты, когда они собирались, где они немножко э, и расходились, и кто-то менялся, кто-то уходил. То есть и выступление самого председателя Лентура Романовича Безазиева как бы публично э, в средствах массовой информации, его заявление, его как бы анализ того, что делается, что нужно сделать. Ну, год прошел. Да не, я, например, в отличие от, э, может, кто-то и видел, я не встречал серьезного анализа, что сделано. Угу. Я на моей памяти, может быть, я ошибаюсь, но единственная такая информационный вброс был накануне 18 марта в прошлом году. 18 мая. апреля, мая, извините, да. да. Когда обсуждался вопрос, где, как отмечать правильнее эту скорбную дату. Угу. А больше других новостей нету. Хотя на самом деле сегодня Э, понятное дело, что когда речь идет о том, что в бюджете Украины предусмотрена ну, смехотворно э, ничтожная сумма, то возникает вопрос, почему? Да, прекрасно понятно, есть сегодня серьезные экономические трудности. Бюджет, который принят на этот год, ну, не будем сегодня уже критиковать ушедшего премьера, который хвалил его как прекрасный, на самом деле он очень плохой. И данная цифра в 5 миллионов этих самых, она тоже сюда подходит. Но возникает вопрос, а что было сделано? Э, у нас нет никакой информации. Может быть, я говорю, она какая-то секретная. Э, как обращались с просьбой, какие аргументации были какие на были то, предложения, предложения да, что надо было предлагать и предлагалось ли. Потому что если нет предложения, нет обсуждений, нет, естественно, результата. И тоже Лентур Романович, наверное, мог бы сказать, что мы просили из бюджета, допустим, столько-то на такие-то цели, а нам отказали. Но ведь этого тоже нет. Угу. Вот поэтому э, мне кажется, что просто речь идет сегодня о вопросе э, дееспособности нынешнего состава. Возможно, даже его нужно и переформатировать. Я как бы не готов давать умные рецепты в этом плане, потому что это дело самих крымских татар. Но я помню, были другие времена, когда впервые совет представителей крымско-татарского народа при президенте создавался Леонидом Кучмой, то он работал значительно более эффективно. Значит, может быть механизм более эффективной работы. Просто хочу сказать, что э, наши телезрители помнят, вот как вы сказали, неоднократные встречи, встречи на уровне министерств, руководителей министерств, ведомств державы Украины. Плюс к этому они неоднократно выезжали в Крым, анализировали ситуацию на местах. То есть какая-то наработка шла. Но в этом году э, не могу сказать, что за истекший год и в парламенте Автономной Республики Крым по э, программе возвращения обустройства депортированных, в частности, крымско-татарского народа, тоже заложена очень мизерная Скромно. цифра. Ну, что касается бюджета, опять не хочется возвращаться к проблемным вещам, но на нем много чего заложено, мало из того, что реально должно быть побольше. Но мне кажется, что э, есть и другой источник. Ведь э, не первый год ведутся разговоры о том, что есть и серьезные люди, силы, организации за пределами страны, которые при определенных обстоятельствах То готовы оказывать помощь. Да, именно международные организации. И опять же таки нет никакой информации, делалось ли что-то на протяжении этого последнего хотя бы года. Э, какие были усилия, с кем были контакты, кто ими занимался, каковы результаты. Угу. То есть, э, к сожалению, есть, видимо, основания считать, что таких контактов не было. Э, просто хочу сказать, что в последнее время как раз-таки Меджлис отрабатывает вопрос по форуму, международному форуму, участию международных организаций, представительств. Они провели в Киеве, провели встречу здесь, в Крыму и с участием правительства и парламентариев Верховной Рады Крыма. Хочу сказать, что вот в этом году как раз отмечается, будет отмечаться 70-летие депортации, и идут наработки по э, организации работы и проведению форума, международного форума. Да, тем более это важно в этом году, потому что действительно это скорбная дата, 70 лет. Угу. И все меньше и меньше остается уже живых, и, и им надо воздать. Должное, и тем, конечно. да, конечно. А, э, возможно, причина в том, что когда э, этот совет работал при Кучме, то он был создан, в общем-то, из одной политической силы. Угу. Возможно, проблема сегодня в том, что он создан из неоднородных структур, конкурирующих друг с другом. Угу. И вот это как раз приводит к тому, что он не способен работать. Угу. Я благодарю вас за участие в нашей программе. У нас был в гостях политолог, кандидат исторических наук Дмитрий Амельчук. Çoq sağ oluñız programmamızğa kelgeniñiz içün Dmitriy bey. Qıymetli teleseyirciler, sizge malüm olğanı kibi, bu afta Qarasuvbazarda regional meclisniñ konferentsiyası olıp keçti. İşte bu konferentsiyanıñ ötkerilmesi, umumen Qarasuvbazardaki faaliyetni, meclis faaliyetini yañı seviyege köterilmesinen bağlı bir sıra çareler, tedbirler, teklifler yıl devamında muzakere etile. İşte bunıñ içerisinde em itirazlılar, em davalılar, em daa yahşı çalışmasını istegen insanlar episi özüniñ munasebetini bildirdiler. Konferentsiya keçti. Lâkin konferentsiya keçken soñ mesele daa ziyade kerginleşti. Onıñ çareleri ve neticeleri neden ibaret? İşte bu suallerge cevap bermek maqsadında biz bugün bu konferentsiyanıñ teşkilâtçıları ve iştirakçilerinden biri olğan Remzi bey Velilâyevni davet ettik. Remzi bey, hoş keldiñiz. Selâm aleyküm. Nasılsız? Mına siz Allahqa bu şükür. Qarasuvbazarda er vaqtı Qarasuvbazar ve Bağçasaray Deymiz bizler içün em Sudaq, em Kefe, em Kezlev degen kibi. Lâkin bugün de bugün bizim toplum, cemaatımız eñ faal iştirak etken insanlar al-azırda Qarasuvbazarda. Qarasuvbazarda konferentsiya keçti. Siziñ fikirleriñiz nasıl oldı? Fikirlerimiz o, konferentsiyanı başlamazdan aldın biz onı initsiirovat yapqanda, Biz 81 dane konferentsiya delegat qollarınıñ seslerini topladıq. Soñ bu areketlerimizni nettirip, regional meclis toplap, regional meclis öz qararını çıqardı, konferentsiya toplamağa, regional meclis reisiniñ munasebetini etip, Esabatını diñlemege. Esabatını diñlemege. İşte, biz mından azırlağan mahsus bir levhamız bar, Remzi bey. Keliñ bu levhanı baqayıq. Mutlaq. Qarasuvbazar regional meclis reisiniñ esabat konferentsiyası rayon memuriyet binasındaki toplaşuvlar salonında dua ile başlandı. Qarasuvbazar regional meclis reisi Mustafa Asaba faaliyeti boyunca esabatnı oquğan soñ sıcaq tartışmalar başlandı. Konferentsiya iştirakçileri ekige bölündi, bir taraftan Asabağa destek kösterdiler, diger taraftan ise onı keskin tenqit ettiler. Mustafağa dedim, davayte, pomogite nam otkryt Men Mustafağa muracaat etken edim, bizge milliy balalar gruppasını açmağa yardım sorap. O ise, özüñiz açıñız, balalarnı toplañız, cedvellerini tiziñiz, soñra ise Meclis yardım eter, dedi. Ya maña soñra onıñ yardımı nege kerek? To, çto skazal Asaba Mustafa. Rayon devlet memuriyeti milliy sınıflarnı qapatqanda Mustafa Asaba tasil idaresiniñ yolbaşçısına sınıflarnı qapatmağa sert yasaq etti. 27 regional meclis azalarınıñ arasında on bir vekili ve Qarasuvbazardaki Qurultay delegatları Mustafa Asabanı istifağa ketmesini talap ettiler. Olarnıñ qayd etkenlerine köre, Meclis reisiniñ esabat çıqışı tolu ve kerekli seviyede olmadı. Mustafa Asaba ise tenqitni esassız olaraq tanıdı ve vazifeden boşamaycağını bildirdi. Çoq bir kritikalar oldı, onıñ bir temeli yoq. Onı azırladılar o adamları çıqıp aytmaq içün, yalan böten şeyler ayttı, men olar episini bileyim. Konferentsiyada iştirak etken Meclis reisi Refat Çubarov açıq rey berüvnen regional reis vazifesine belgilenmesini teklif etti. Protokol boyunca konferentsiyada 134 delegat qayd etildi. Rey berüv neticeleri esasında Mustafa Asaba öz vazifesinde qaldı. По итогам голосования получается 72 делегата проголосовали за доверие председателю регионального меджлиса Асаба Мустафа. Sağ oluñ. Вот. Konferentsiya iştirakçileri dağılğan soñ Mustafa Asabağa qarşı olğanlar toplaşuv kâtibine kelip, yañlış sayılğanını bildirdiler. Olarnıñ qaydlarına köre, Mustafa Asaba içün işanç bildirgenler 72 degil de, 62 kişi oldı. Bu raqam ise vazifede qalmağa aq bermey. Zovite süda vseh, mı тут нарисовали. Я сам сказал 10 прибавить. Mustafa Asaba Qurultay delegatlarına protokollarnı köstermege red etti. Если вы правы, вам что бояться? Я не боюсь ничего. А что тогда не даете? После пожара знаешь, куда надо идти? Да при чем тут после пожара? Qurultay delegatları Mustafa Asabanıñ yolunı qapattılar, lâkin o, toqtamayıp, insanlardan keçip ketti. Men onı toqtatacaq edim, lâkin o, protokollarnı köstermeyip, sürip ketti. Mustafa Asabanıñ boşatıluvınen bağlı mesele bundan evel de köterilgen edi. Keçken sene avgust ayında Qarasuvbazar rayon Qurultay delegatları Mustafa Cemilevden Asabanı azat etilüvinen bağlı meseleni kötergen ediler. O zaman Mecliste bildirgenlerine köre, regional meclis reisi saylavlarınen bağlı mahsus tedbirler bar. Böyle kibi qarar regional konferentsiya çerçivesinde qabul etile bile. Al-azırda ise meydanğa kelgen vaziyetnen Milliy Meclisniñ Teftiş komissiyası oğraşa. İşte, qıymetli teleseyircilernen beraber biz bunı kördik. İşte, vaziyet sakinleşmek yerine, doğrulanmaq yerine daa ziyade qaynap başladı. İşte, siziñ bu yönelişteki çareler, tedbirler neden ibaret? Çareler, tedbirler, biz, bilesiñ, bizim programmamız, biz bu er bir bizim regional meclisiñ, bizim din cemiyetin, bizim Qurultay delegatların, bizim iş adamların birge toplap, birde bir areketler yapıp halqımız içün çalışmağa biz tırışamız. Bu meseleden ne ki, biz, mına bizim regional meclismen çaresi yoq çalışmanıñ, neden ibaret bu? Bir initsiativasız adam, mına o bekim da bir Milliy Meclisin, Qurultayın bekim bir qararların yapadır, lâkin özüñ bir initsiativası yoq. Mına biz köp köylerge baramız, şeylerge baramız, onda bizi tanıysızım, mına bizim regional meclisin, men onı aytqan edim endi, adamlar tanımay onı, bilesiñ. Men şimdi teleseyircilerge aytmaq isteyim, biz bugün studiyamızğa mahsus bu taraftan iştirak etken insanlarnı da Ya Mujdabayev, ya da bu Novikov degen kibi insanlarnı da davet ettik. Mustafa bey de olarnı mıtlaq keleceklerini işandırğan edi, Mustafa Asaba. Lâkin neçündir kelmediler. Telefonlarını defalarca açtıq, cevaplanmadılar, seslenmediler. Men siziñ bu konferentsiyadan soñ, Remzi bey, bu andaki davalı meseleni ögrenip, işte, Teftiş komissiyası, Qurultay Teftiş komissiyasına ariza yazğansız. Bu ariza boyunca men Ali bey Özenbaşnen de körüştim. İşte, o dedi ki, biz bu. arizanı ögrenemiz, talil etecemiz. İleride, mına bu aftanıñ içerisinde mıtlaq bu komissiya em Qırımtatar Milliy Meclisiniñ yolbaşçılarınen, em bu teftiş komissiyasınıñ vekillerinen barıp, anda sizlerde mahsus bir körüşüv daa ötkermek niyetindeler. Belkim kerek olsa mahsus bir kere daa toplanacaqlar ve bir kere daa kösterecekler cemaatnıñ birligini. Daa bir kere daa belkim saylav keçirecekler. Lâkin eñ esası bu yönelişte Bu bu işlerni boş qoymaycaqlar. Bir neticesi olmaq kerek. Bu işlerniñ bir neticesi olmaq kerek, çünki e, biz ariza yazdıq, ekinci künü biz bütün, bütün protokollarnı saylav komissiyasında, onda biraz aynecilikler boldı, çünki e, mına konferentsiyada men aytqanım kibi, 134 delegat registratsiya oldı, 134 delegattan biz aktlarımız boyunca 62 ses asabağa berildi, onıñ bütün video registratsiyaları bar. Daje ATR, mıtlaq ATR teleprogramması da kelip olarnı çıqardı, onıñ episi seslendirgen, lâkin bu neticesini çıqarğanda neçündir 62 sesiñ yerine asabağa qol tutması içün 72 ses dep ilân ettiler da, onı mına işin devam etsin dep qarar çıqardılar. Soñ bir talay aleketler oldı anda, biz yetiştirgençek darqaldı kettiler. Ebet. Bilesiñ, soñ. İşte, men añlanıma köre, em teleseyircilerimiz içün, em sizler içün, em bu Qarasuvbazarda yaşağan cemaatçılığımız içün bazı bir meselelerde, umumen milliy meselelerde çoq mesüliyetli ve çoq büyük Teşkilâtlıqnen yanaşmaq kerek. Men sizlerge ve cemaatçılıqqa şunı da ayrıca qayd etmege isteyim ki, bizler bu tedbirlerde ve bularnıñ neticesinde halqımıznıñ ne derecede birligini ve birdemligini muafaza etmek kerekmiz, qorçalamaq ve köstermek kerekmiz. Mıtlaq, menim işançım kâmil ki, biz mına bunday bir-birimizge aynecilik yapıp, bunday seslerimizin pripiska yapıp, halqın ögünde onda 200 dane adam otura edi. Mına şimdi mağa daa informatsiya keldi, Protokollar tapşırılğan dey Milliy Mecliske 124 adam registratsiya olğan. Mına Qırım gazetasında yazılğan 136 adam registratsiya. Nu, eki adamı çıqıp ketken, 134 qalğan edi. Gazetada o faktlar bar. Şimdi olar endi o yağın doğurlap, nu, biz yalanman onday milletimizin başına kelsek, bizim alımız ne olacaq soñ, Pek Şevket doğru bey? aytasız, men de sizge qol tutam. Qıymetli teleseyirciler, bizim programmamızda Remzi bey Velilâyev iştirak etti. Men eminim ki, biz daa Qarasuvbazarda ötkerilecek körüşüv, tedbirler ve muzakereler etrafında sizlerni haberdar etecemiz. Programmamızğa kelgeniñiz içün çoq teşekkürler sizge. Aytacaq şeyiñiz barmı? Aytıñız. Eki laf aytayım. Men çoq ister edim ki, mına bu teşkil etilgen meseleler, mına bu çoq işançım kâmil ki, revizion komissiyası, Milliy Meclisimiz doğru qararlar çıqarıp, men bellesem ki, yañı konferentsiya, bu regional meclisniñ saylavına yañı konferentsiya ötkizip, bütün Milliy Meclisimizin bölükleri onda iştirak etkenini, temiz saylav olğanın ister edim. Çoq sağ oluñız, qıymetli teleseyirciler, siz de sağ oluñız. Siz de sağ oluñız, Şevket bey. Qırımtatar cemaatçılığı daa bir ğayıpqa oğradı. Halqımıznıñ belli evlâdı olğan merhum Refat Fazıloviç Appazovnıñ doğmuş aptesi Dilâra Appazova 92 yaşına kelip vefat etti. Cemaatçılıq, toplum, yerde, köylerde yaşağan insanlar Bağçasaray rayonında Zalan köyde onı soñki yolğa ozğardılar. Tuvğanlarına, aqrabalarına, tanış-bilişlerine teren taziyemizni bildiremiz. Allanıñ rahmetinde olsun. İşte, böyleliknen bugün bizim bu afta programmamız soñuna yetti. Barsın sizlerge, bütün soy, aqraba, tuvğanlarıñız içün, aileleriñiz içün eñ samimiy duyğularnen beraber yañı afta başlansın. Sağlıqnen qalıñız.